Tripura wo drug phalnai rao no police rao bai rom yag mi hing khe se loge wo 3 lakh drugs rang pho no mai yag mi. Tripura ni police khrouhtham drugs phalnai rao no rom yag ha hing khe se abo drugs phalnai rao ni thing yo 3 lakhs rang drugs pho no mai yagphi mi. Monday tangkra sal ni hor wo hor thu ongphuh wo Dhalai district yo Kamalpur ni ching brao no rom yag ha. Bo bosi ni lai thanngnai taltham no Tripura wo bari khe ye drugs mai yag ha hing ye sa yag ha. Hing khe se Dhalai district ni police super Binoy Kishore Debbarma sa ha, abo drugs phalnai rao no rom yag ha hing ye. Hing khe se gari kenoi ni thing ni 3 kg thaoh ya drugs pho no mai yag ha. Himba Binoy Kishore Debbarma sa ha, chini thing yo je information tongmo dei khe, Unakoti district Kumarghat ni gari kenoi drugs tuibi ye phai tong mi hing ye. Brao khe Sipahijala district ni Sonamura khaoh bai thanngnai hing ye. Hing khe se information ni dei khe chung Dhalai district ni Kamalpur, Srirampur wo gari check khe sao yag naima khe ye kaso sao ha. Hing khe se chung Maruti Suzuki bai hing khe tre keha Grand Vitara soho gari kenoi no mthaoh sao ha. Hing khe se abo gari yo mungha pho number rao kroi ongba ye chung abo gari no mthaoh sao ha. Hing khe se chung abo gari kenoi yo check khe ye nai khe, aro bsing yo 244 box mai yag ha. Abo box ni bsing yo 3 kg 69 gram drugs tongmo ma mai yag ha. Hing khe se gari cholainai rao khebu Johir Miya, boyos khe 33, para khe Dupuriya. Mohobol Alam, boyos khe 38, para khe Boxanagar. Hing khe se tre keha khe Sipahijala district ni Biplab Bhowmik, boyos khe 37, para khe Bishalgarh. Brao no adalot wo tuinang yag nai hing ye sa yag ou. Hing khe se brao no mtui zaga ni mtui yo ni phai mi hing ye sung yag phuh khe, brao khe Assam ni se hing ye sa ou, Bangladesh bai Tripura wo drugs pha ni hing ye tuibi ye phai mi se hing ye sa ou. Hing khe se police rao bo brao no le rom hoihphi ha, are hing pho no main captain no brao rom mai ya khou. Are hing pho no police rao main captain no pho dai di rom manaima khe ye brao saohthaihlai ye tong ou. Nrao nai ye tonglai di Khupor 24.